Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaaya, dayawin di agresa, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Nagdaydayaw tayo kini Apo Jesus, itinasantuan a puso na, nga iso ti puon, ti pigsa tayo. Ti panangsurot tayo ti puso na, iso ti mangtidbilag. Tapno makapagserbi tayo, matakas ken kuana. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sika anay baon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabali na Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ited mo asi kada kami dagiti mangliweng-liweng agamang ti ayat mo, babaan ti puso ti anak mo, anasugat gapoy ti basbasol mi. Ipaay mo kadi, tada kami amang idaton ken kuana kadagiti napasnek a panagdaydayaw. Kastamit atong palen mi ti annong mi amang ipaay ti omiso, apan nagsupapak kadagiti basbasol mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso ang magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Genesis. Adada ti panagayat ni Jacob ken ni Jose ngem kadagiti daduma nga anak na agsipud danayanak ti ubing idilakayen ni Jacob. Inyaramidan na ni Jose iti atiddog apagananay nga adda manggas na. Idi madlaw dagiti kakabsat na nga adda ti panagayat ni tatangda ken kuana ngem ti panagayat na kadakwada ginurada ni Jose ket pulos asaan anasayaat ti panakaisauda ken kuana. Iti na minsan napan dagiti kakabsat ni Jose ijay Sikem, tapno ipastor da dagiti arban ni amada. Kinuna ni Jacob ken ni Jose, kayat ko amapan ka ijay Sikem, taaywanam dagiti kakabsat mo, dagiti arban sadyay. Sisasaganak insungbat ni Jose. Sinurot nga rod ni Jose dagiti kakabsat na, ket nasarakan na ida ijay dutan. Adayupay labasit ni Jose, idi makita dagiti kakabsat na. Ngem sakbay ang makaasideg, iti yanda, nagtutulag dagiti agkakabsat, ket inkedeng da apatayin ni Jose. Adtuyen ti managtagtagainep, kinunada iti tunggal maysa. Patayan tayo, ket itapuak tayo iti bangkay na iti maysa kadagiti bubon. Ibaga tayo apinatay ti maysa nga atap nga animal. Kitaan tay man no anya ti pagbanagan dagiti tagtagainep na. Nangyeg ida ni Ruben ket kayat na nga isalakan ni Jose. Saan tayo nga uluyan kinunana. Diyo patpatayen. Itapuak yu laingen ditoy abubon itilet ang ngem saan yu adangran. Kinunana daytoy tapanggep na nga isalakan ni Jose kadakwada,
ket pagsublian na kini amana. Idi makadanon ni Jose ti ayan dagiti kakabsat na, tiningel da ket rinay abda, nga inikat ti atidog, apagan anay na, nga adda manggas na. Kalpasan na, intapuak da ni Jose iti bubon, nga awan danom na. Idi mangmangan dagiti kakabsat, nakita da as sumungsungad, ti maysa a bunggoy dagi Ismailita, anagapu ijay galaad. Nakargaan dagiti kamilyo da kadagiti rikado, ken bangbanglo nga ipanda ijay Ehipto. Kinuna ni Huda kadagiti kakabsat na, anya ti maganab tayo, no patayen tayo ti kabsat tayo, ket ilemeng tayo ti panakapapatay na, ilako tayo laingen kadagiti Ismailita, iti kasta saanen a masapol adangran tayo. Total, kabsat tayo, ket nagtaod tayo iti maymaysa alasag, ken dara. Imanamong dagiti kakabsat na. Idi makasideg dagiti komersyante a Midianita, inaon dagiti agkakabsat ni Jose, iti bubon sa dainlako kadagiti Ismailita, iti 20 abagi ti pirak. Inkuyog dagi Ismailita, Jose, ijay Ehipto. Ti sao ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Laglagi penyo dagiti nakaskas daaw nga inaramid ti Apo. Laglagi penyo dagiti nakaskas daw nginaramid ti Apo. Idi inyeg ti Apo iti bisin ti dagada, ket inikat na amin a makanda. Imbaon na ni Jose nga mununangem isuda, isu ana ilako akas adipen. Laglagi penyo dagiti nakaskas daw nginaramid ti Apo. Kinawaran da dagiti saka na, inikanda ti landok a kulyar ti tenged na, agingga a matumpal timpadtuna. Pinaneknekan ti sao ti Apo, ani Jose nga linteg a tao. Lagi penyo dagiti nakaskas daw nginaramid ti Apo. Nagbaon nga ro ti ari ket winayawayaan na. Wen winayawayaan ti agturay kadagiti nasyon. Insaad na ang mga iwan iti pagturayan na, ket pinagturay na ti intero a daga. Lagi penyo dagiti nakaskas daw nginaramid ti Apo. Sidadan kamapo nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo pinagan mo, maitantan mo pinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamid kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria, timipaiken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayan a Hudyo. Denggen nyo ti maysa pay a pangarig. Adda tao a nagmula iti adu nga ubas, inaladan na ti kaubasan. Nagaramid iti pagpespesan ti ubas sa nangipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na impaabang na ti kaubasan kadagiti makitaltalon sa nagbiyahe iti sabali a daga. Ididumteng ti panagbuburas ti ubas, imbaon ti akinkukwa ti kaubasan dagiti adipen na, amapan kadagiti makitaltalon, tapno alain da ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon dagiti adipen, kinabil da ti maysa kadakwada, pinatay da ti maikadwa, ket inubor da ti maikatlo. Nang ibaon manen kadagiti adipen nga adongem ididamo, ket kasta manen ti inaramid da kadakwada. Kamaudyanan na, imbaon na kadakwada ti anak na, awan duado apadayawan danto toy anak ko kinunana. Ngem idi makita dagiti makitaltalon ti anak ti akin kukwa ti kaubasan,
kinunada iti maysa ken maysa, daytoyan ti agtawid, umay kayo tapapatayon tayo, ket kukwa tayon ti kaubasan. Iti kasta tiniliwda ti anak, ket inruarda iti kaubasan sada pinatay. Iti kasta sinaludsod ni Jesus, inton umay ti akin kukwa ti kaubasan, anyan to ti aramidan na kadagiti makitaltalon. Awan duadwa apapatayon nanto dagiti naranggas a makitaltalon kinunada. Ket ipaabang nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon amang tedto ken kuana, iti bingay na iti tiyempo ti panagapit. Kinuna ni Jesus kadakwada, diyo pa'y ayan nabasa, tinailanad, tinasantuan na surat. Ti bato nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a bato. Inaramid da ito iti apo, ket anyan ang nakakaskas daaw iti imatang tayo. Isot gapo na nga ibagak kada kayo, inayon pa'y ni Jesus. Ang maikat to kada kayo ti pagarian ti Diyos, ket maited to kadagiti tattao, ang makaited kadagiti umno a bunga. Nangeg dagiti panguluan a papadi ken pariseyo dagiti pariseyo dagiti pangarig ni Jesus, ket naawatan da nga isuda ti sarsaritaen na pinadas da patiliw ngem mabuteng da gapo kadagiti tattao ta imbilang da ni Jesus a maysa a propeta. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good evening. Hindi addak pa dita Santa Lucia. Nag-field trip kami. Diyan mo na sino kakadwami. Ti Paris ididita ka ni Bishop William Antonio. Hampay la obispo idi. Assistant tak dita. Napang kami ije Subic. Kaya pagsungad mo ije Subic at nadagitay ije kayo. Nagdadakkel kayo. Awan apulos ti bulongda. Ngam adu tinakabitin nga dagitay panpaniki. Nya nakaduda nga agtayab dag sublida nagdadakkelan. Ngiti nga panpaniki. Ang kunak ide taga-ubog la day taakaw. Naprito amin nagitan kung kunak nga ro day panpaniki ta dagitay dadakkel na imas sa dagitay agkaanti bunga. Kakabayatan ti pa nagbibiyahe ijay ayan ti bantay na diyan ti Subic. Adu dagitay sunggo nga agtataray. Kaya gaputama asya anak magmagtidak ti tinapay. Ada kadakkelan kadakwada nga kadamang tidak alaen na ipamel na kadamang tidak iyadayok kanya na tarayon na nga kunana kadagay kadwana alaen na lata ay kinapunon ditoy na tarayon na lata kamarurudak tilukot to nga sunggon kuna mabalbalin ako makabumabaak ta palapalat. Kaya dayok ibangir ko iyan ti kalsada isulat ta nga tarayon na apan na pay nagrawot da naggamrod da to nga sunggon mari menakon nga agpungtutak ta awam kanen da gaya kadwanan ti impamel na mga amin. Islamula kanya yun pang kay makipunsyon ha. Kunak palapalang kantupay kunamot niya po William ngayon songbat. Sunggo nga rod father, bakis nga rod kunana. Awan ti panunot na kunana. Pampanunutek. Nakarkaron sa mo ti tao no daduma. Nakarkaron sa mo ti tao no daduma. Piyapay di dyan ta maawatam ta sunggo ka ti tao no daduma dagamgamrod na. Di bagbagi na la ti serserbian na. Di bagbagi na la kitaan na kasla. Nakarkaro pa. Piyapay di sunggo ta dyan lamakan kada tayo ngay. Yung na daduma kasi marurudak ta nakakitak di kasi nakapunpunon di maamuna nga ikwad dito idulin dito di jay naganan di jay kaninda di jay nakakita kay bakasan hampay. Hindi mo tadda ko na to. Awang ngamin ti bagda nga kots kada kwad di jay nga pagkargaan da makan dadtoy. Kaya na nga idulin. Kamarurudak ako na po William sunggo nga rod. Sabagay gusto mo sunggo mo. Numadda kaya na nga sa unday anya dayjay tilaw dato si kunana ay surat ni Santo Papa, we are just stewards in this world. Agay aywan tayo laeng kaya na nga sa awan ti kuwa tayo. Impa aywan na laeng kanya tayo. Iso nga umay tayo dito'y lubong kunana
aywanan tayo ti lubong, tamay sa kalaan nga particle, ti lubong, hanga si ti ari ti lubong, ti mistake namin ti tao na duma, ti pampanunutan tayo ka, da tayo ti mangidaulo ti lubong, from the book of Genesis, di mo, iturayan tayo ti daga, nga maamot tayo, nabuso tayo, no. May sa tayo nga pinarswa dito lubong, na the right tayo nga agbyag, at the right da nga agbyag, at na aywanan tayo, di yang nga tinakadadailan na ta, inabuso ti tao, inaramid na kay kayat na, nag-business, binungkabungkal na, nag-business, pinaasokan na, green gas, kunata yon, nag-business, kinnan na amin. Katikong kuna na ditoy, agay aywan tay laeng, makipagaywan tay laeng ditoy lubong, na yati kuana. Kastoy mo dito ibanghelyo tayo, anya dayjay, kaubasan. Nagaramid ti pagpaubasan, nagbiyahe, edi agsubli, dagiti nagpaabangan na ni kuko na mutan. Apan agsingir, nay, dayto yan, awam mo ti abangan, pag-aapaan ti abang no daduma, adda mo dayto na istrikto nga agpaabang, no naggapgapas kayo ko talagang isuna ti umay agsukatan, kirasan na ti uray la. Ito na istrikto nga agpaabang, adda mo dagitay naswitik nga aggapas, nga po, imbes nga 18, 17, nakagaborti garami di. Diyan mo, taga-ano mo, dagito nga magigap ka. Nakagaborti garami mo, dayay, may isa, pandanto alaan no nasip nga mo pa yan, taga-ano, dahitan, makamukay nga agpanunod. Agum, dayay. Diya, agpaabang. Kaya diya kasi, diya, pan nakinita diya, agpaabang. Kaya tinagikuhan na mo daytoy, maabang. Kanya ti inaramid dayto akin ko pangarig nga po Jesus, napanmanan ti maikadua daras nang ibaon. Isulat ta. Maikalo impanan di anak na ngam ni Apo Jesus ti ibagbaganan, dagiti immuna nga napan nangkita kasla kuma dagiti propeta. Iti theology na dayjay. Ngam ti imbaonan ni Apo Jesus nga anak na adda garuden nga pinatay da. Dayjay kas dayso nga pariseyo dagiti target na ngam mai-apply kanya tayo. Nga ditoy lubong awan ti kukwa tayo, laglagipon tayo dayta. No laglagipon, no bigbigam, nga kukwa ni Apo Diyos, uray dayta talent mo, uray ta adal mo, uray dayta salunat mo, dayta biyag mo, no bigbigam, ako kwa ni Apo Diyos, intalik na laeng king ka, humility dayjay. Ngam na imbagamon nga kukwam ka tinagikwam, uray ta adal mo, uray ta pundar mo, pride dayta kinaman naging bubukod. Nga ibagamon nga sika, siyakon, inikkan na tituray, bahagi, agnanayon, kinatangsit dayta, pride dayta. Ha, may kontra iti pagayatan niya po Diyos dayta. Ura inikkan na kati, kala ko masika, ang nagituray kati barangay, wano, ili, wano anyaman, hamo nga tagikwaan, agyamang kaki, dita tinalik na ka. Dagita, kay nga mangisur-suro ka, nagtrabaho ti opisina, inikkan na kayo ti trabaho. Agyamang kaki, dita tinalik na katahan nga amin na ikan. Kano dat dumaad da yung tendency tayo nga tattao, tagikwaan tayo. Bagik da ita, nagrigrigatak, siya pinagbasbasa, na nagatang da ita dinagretire, siya pinagtrabaho, agyamang ka, wen si ka. Ngam do bigbigam nga, nga to nga nangisagot king ka, anya ti kunana dayjay, humility, kunapay ni Apo Jesus dayjayang ka, maikato ti adda kada kayo, no haanyo nga ited ti umiso nga abang. Kanyo ti kadakkelan nga abang, kada yung mga panagyaman, haan? Miso nga ro, dadya pa laro iptuso mo nga Apo, bagin daytoy. Apo, si kakadi ati maidaydayaw. Pagsasautay nga ro daytoy, nga no palakpakat dayti bagbagi tayo ka, datay samot kan ti maidaydayaw. No, dayti pagsasautay nga ro din, nga no kayat tayo mati, maapresyaran ka, kayat tayo ka, datay mot kan ti maidaydayaw. Haang kumaa. Nanipod pa'y sipod ti ibagbaga tayo, ni Apo Diyos ko mati maidaydayaw. Haang nga datayo. Taadayo. Humility dayta. Bigbigbigan tayo laang nga tinalik na tayo. Nagmayat na panunutan nga, thank you Lord. No tinalik na kati dakdakkel nga banag, dakdakkel mo nga pagyaman. Haan lang nga DJ puso nga isubli akan nga, ala ka natural mo't ang ited mo mataabang na, anya dayta mo, pagdaydayo mo kingkwa na, tumulong ka kadagita kakabsat mo, tumulong ka kadagiti ka aruba, hamo nga ag-aguman ngam no, kabaliktaran na,
Di kukwa na agawom pay. Dayjay sanikwana ka goyudem pay. Nay ka baliktad day tan-a. Han nga maibagay ati matang ni Apo Dios. Ipagarup mo ko si kakaluluntagan ka agraman di right na ka awan mo ti ited mo nay ka sa bali mo day tan-a. Uwan kita inyo daytoy pangarig na nagmayat. Nanya ti kunana, di addan to pa, di ora di adda kada kayo maikat to pay. No tagi ko inyo. Ngam no ipaabang na kadagitay umiso nga mangted ti abang dagiti napakumbaba kayat nga sa unday yan. No honest ka, ited mo di umiso nga abang kanya na iso day honest ka, napakumbaba ka, ited mo kanya na. Nalakakabsat, no adda intalek na kanya tayo anya man, ministry man, trabaho man, pamilya man, akem man, gobyerno man, wano saan, pagtrabahuan man, ti kumuumo na panunutan tayo ka agyaman, apaya, tinalek na ka. Ti mo mapanunutam kinapakumbaba apaya awan daytoy no awan isuna. Ngam no ti tao ka natangsit tinagikwam daytoyan. Siyak. Kunamon ay delikado daytan. Sungor nga kunatayo ka ni Apo Dios ko mati maidaydayaw. Nagmayat ko maamin nga aramidan tayo ko oray no daydayawon da talaing mo kanya ti kunatayo ka ni Apo Dios ko maati maidaydayaw han nga siyak. Daya ko mama ati attitude tinapakumbaba. Madalat tamot tao nga natangsit Dati feeling pabida, feeling kuko na amin, feeling awan, ada dagiti tao nga feeling na hang agiksis ti lubong na awan isuna. Alagay ko, awang kayo no awana. Hindi nga kaslahang nga mabuti programa no awan isuna. Kalagay ko kaslahang nga, damot ada dagiti daddo mga kaslahang agtaray ti parokya no awan da. Kaya ti ko na mutak. Unman, mangbago kay ti bukod yung parokya. Natangsit kayo. Naya kaslangi dito, kaslawan maaramid tayo nga daduma no. Timula tartari gagayan tayo ka. Pagtitipunan nyo di laing yo. Saggabasit nga laing ditong galmaysa. Pagtitipunan tayo, parokya dayta. Ngam na damang ko na nga may sana isulat ti ari. Padi man, wano saan. Parokya tinatatangsit. Dauri ka dandanin bagi yung ton no pumanawak. Hanga mabayagan, bagi yung ton no bagi yung ton no pumanawak. Ngamaan, nga kasya. Awang pagbanagan na, mawara ang mawara. Ura yaadda ko na alaun ng tupay. So nga, i-check tayo lata aji puso tayo. Korkorikan tayo lata aji puso tayo. Bagi na kadi, maidaydayaw kadi, wano siyak. Nagyamyaman na, wano tinagikwak. Ang pagpampanunutan. Babaen, ti balikas mo, Apo pagyamanan ni ken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay kenara ti umay mi itayawat nagapo ti trigo ken ubas abunga nagbanugan mi. Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo kanda kiti adaton tayo makaayo ko iti Diyos ama aman nakabalin amin. Tiya po awaten na kumadagito daton kadagita imam. Kaya't maipaaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na.
Apo kita ka ti mangnibinibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo. Tapno makaayayo ken ka daytoy adaton mi ket agserbi pay apang sopapak kadagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Dadans tagay Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman nakabalin. Katag nanayon a Diyos. Gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti cross. Kinayat nang inyawat na tibiyag na amay paay kada kami. Takas taunay ti panangay ayat na kada kami. Ket itay naluktan ti bakrang na. Pinagpuswak na ti danum ken dara. Ket isut pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia. Ket iti daytoy naluktan a puso na awisen ti nangisalakan dagiti amin at tattao tapno agsakduda siraragsak iti daytoy di maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin asa santos ken angheles nagdaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin napaghalsuan. Ti langit ken daga, napno dayti patay daydayawang. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan, ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo, mabiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon a tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inna kamin salakan, si kanan ti sa kalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tempaay mo amay kari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay tirupan rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to, ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno, ang nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, ket walwon ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilang. Itdem kadakam taldaw itoy, tikanin mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Ginakammet baybayan, nga manlugo ti sulisog, isala ka nakampet ti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw, taganayon din to sarday. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya kited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam no digat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari ngiti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumam. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayamin. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya, inti may salayo sa umo pay magtun ti karamo.
inakitale, tuy asug ko, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibinen alain katarabayen, alain kasaranayen, tapno ag talenay na bukod mulaeng. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibinen alain katarabayen, alain kasaranayen, tapno ag talenay na bukod mulaeng. Sa imam ipatay mo, ukawem sipnge tibiyag ko, tasikalaeng tibagnos ko, kagturong kinapudno, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibinen alain katarabayen, alain kasaranayen, tapno ag talenay na bukod mulaeng. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadita punwen na kamti ayat dayti a sakramento nga inawat mi. Dagdagan na kumatipan na kay sa ken Kristo. Ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan diinggana. Magparintumeng tayo. O salutaris hostia, que celi pandis hostium, bella premunt hostilia, darobor ver auxilium, onitrinoque Domino, sit semper gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria,
Procedat ritui, prestet fides, supplementum sensum defectui, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay. Nadaken kwa na ti amin na naimasananan. Kumararag tayo. O Diyos nga itinakakaskas na ang sakramento. Imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo. Dawatin mi kan kaapo. Nga ipaay mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti bagi kandaram. Tapno may kari kami akan kanayon iti bunga ti panubbot mo kada kami. Sika nga agbiag ken nagari a Diyos, agraman iti Ama, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon na wantinggana. Amen. Panagdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos. Maraydayaw ni Apo Dios. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Maraydayaw tinasantuan na nagan na. Madaydayaw ni Kristo na paypay sa Diyos at napaypay sa umet a tao. Maraydayaw na Jesucristo na paypay sa Dios kinapaypay sumit a tao. Madaydayaw tinagat na santuan aposo na. Maraydayaw tinasantuan. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Maraydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan aposo na. Maraydayaw tinasantuan na puso. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Maraydayaw tinapateg unay adara. Madaydayaw ni Kristo iti Santissimo Sacramento iti altar. Maraydayaw. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Maraydayaw ti Espiritu Santo amang liliwa. Madaydayaw ti naindaklan nga ina ti Dios ni Maria Santissima. Maraydayaw. Madaydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na. Maraydayaw kinti din namulat yan nga panakabukel na. Madaydayaw tinagloriaan apan nakayuli na sa dilangit. Maraydayaw tinagloriaan na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Berhen ken ina. Maraydayaw tinagan ni Maria, Berhen kenena. Madaydayaw ni San Jose na teppel unay nga esposo na.
Maraydayon ni San Jose na tipil unay nga espuso na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Maraydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. O sakramento na Santuan hostya na Diyosan, dayaw ken panagya aman ken ka ni agsanay ken ka ni agsanay. O sakramento na santuan hostya na Diyosan, dayaw ken panagyaman ken kadi agsarday ken kadi agsarday. Idayaw na, idaydayaw na ti Apo, ketagraksak to'y kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kanya. Tanhalagip na nga adipen na ket manipod ita awagan dakto anagasa tuy puso idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ketagraksak tuy kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kanya. Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagiting karkari na po may Kristo ng anak mo kenakumi. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumam. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen tinasanton a misa ken panagdaydayaw tayo tinasanton a sakramento intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Kayo iti amin a lugar, ket pagbali ninyo idangadalat. Bunyagan nyo ida, itinaganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga dakto dita sibayo laglagi penyo di kay to panawan